Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 24 Me. Nou demar avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto, zelev Independence School e bann travayer lakour in bezwen evakye sa de landrwa ki nou osi bezwen fermen ozordi akoz loder en sibstans enkoni. Fon Pansyon in prezant son rapor finansyel anyel avek Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers e dir ki son performans finansyel in enn ki tre bon, sirtou an term kontribisyon dan sa fon. Liniversite Sesel in anmenn plis ki 70 syantis e lezot eksper isi Sesel e aletranze pour prezant serten travay e letid maren lo Sesel. Touzour dan nouvel, en group lorganizasyon non-gouvernmantal in organiz en aktivite 2 zour kot Mize Listwar pour montre larises losean. Lazans Swen Lasante in lans son progranm vaksen HPV oubyen Human Papilloma Virus pour bann garson. Nou aprezan lo bann detay sa bilten. Ankor enn fwa, bann travayer lakour in bezwen evakye landrwa ozordi. Sa i akoz zot ti pe santi loder en sibstans enkoni. Sa i trwazyenm fwa ki SBC i raport lo sa lensidan kot batiman Palais de Justice. Dapre lenformasyon sorti kot Zidisyer, ti en pti pe apre 10h30 ki zofisye sekirite ti raporte ki i annan en loder en sibstans enkoni dan lobi batiman Palais de Justice. E deswit apre, travayer ti ganny evakye. Lapolis ti osi ganny enformen. E dan ver 11h, travayer kot batiman annex e kot lakour mazistra ti osi raporte ki zot ti pe santi en loder e zot osi zot ti ganny evakye. Trwa dimoun, enkli en gard sekirite, ti ganny tretman medikal kot Sant Lasante Rivière Anglaise apre zot in ganny large. En zofisye lapolis, lasante piblik, osi byen ki zofisye Lazans Servis Tenny Dife ti fer lenspeksyon dan tou le trwa batiman lakour. E Independence School, depi nivo primer ziska A-level, in bezwen fermen ozordi apre ki etidyan ek travayer lekol ti'n konmans respir en loder en sibstans enkoni. Paran ti'n ganny demande pour vin sers zot zanfan e omwen de manm staff sa lekol in bezwen swen medikal. Dan ver midi, plizyer paran ti'n ariv kot nivo segonder Independence School, Ile du Port, pour vin sers zot zanfan, apre ki lekol ti'n anvoy en mesaz pour enform zot ki ti annan en sitiasyon kot lekol, sa ti an relasyon avek en loder en sibstans enkoni. Kot lekol primer, preski tou zanfan ti'n deza fini ale. Depite direkter sa lekol, Ronnie Charles, i dir ki zot ti konmans ganny bann premye rapor en loder en sibstans ver 10h. Bann teachers segonder premye raporte. By then, mon ti Union Ville. Nou ti pe annan nou meeting management like every Friday. E ler nou ganny rapor, nou cancel meeting. But by the time nou come out of the meeting room, nou ti'n fini ganny loder osi ki ti'n ariv Union Ville. From then on, nou'n fini fer nou protokol. Primary vice principal ti'n fini al lo son bann floor. Nou secondary vice principal osi, Madanm Balette osi ti'n fini ariv lo son floor segonder. And like always, I move to secondary and the principal normally stays at primary. Dan premye mesaz ki lekol ti'n anvoy paran, zot ti pe dir ki sitiasyon ti anba kontrol, ki lekol pa ti pe fermen, me ki zot ti kapab vin sers zot zanfan si zot ti anvi. Me apre lekol in revwar son desizyon. Nou ti'n fer nou prosedir kot manrmay asthmatic, the high risk students avek health issues. Nou ti fer zot bouz kot nou bann school nurse. E la nou, larestan manrmay apre nou fer nou protokol, fer triyaz. Normalman ler nou ganny bann issues koumsa, nou assess situation, nou fer konnen parey bann lotorite konsernen. Parey la ozordi, mon call 151, apre nou call fire department, e zot menm anvoy dimoun. Nou annan nou sistenm SMS ki nou anvoy paran. Premye SMS, wi, nou ti assess, nou ti war pour dir napa issues. Nou ti dir paran ki krwar, ki anvi vin pran zot zanfan, ki zot ti kapab pran zot zanfan. Me then apre nou aprann pour dir bann lezot landrwa bor nou parey kot lakour pe fermen. Nou might as well take the safety measures nou osi tou fermen. Fon Pansyon in dekrir son performans finansyel konman enn ki'n ekstrememan bon. Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nizreen Abdul Majid, ti dir sa apre ki zot in prezant zot rapor anyel avek Departman Finans bomaten. Performans ti sirtou bon dan lenvestisman ki fon pansyon in fer e osi an term kontribisyon ki annan dan sa fon parmi lezot. Nou pou retourn lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Plis ki 70 syantis e lezot eksper isi Sesel e aletranze i ekspekte prezant serten travay e letid maren lo Sesel. Liniversite Sesel in anmenn sa bann dimoun ansanm dan en senpozyonm pour zisteman diskit lo leta lanmer Sesel, lakot bann zil, mangliye, parmi lezot size. Leta lakot bann zil Sesel, sekter lapes, lenportans mangliye pour nou bann zil, i parmi sa plizyer size ki bann syantis Seselwa e enternasyonal in koz lo la pandan sa senpozyonm. Jose Borrero, ki fondater Orca Consultancy, i enn sa bann syantis ki li in eksplik en pe lo ki mannyer laroul i afekte nou bann zil. Seychelles' wave climate really comes from the central Indian Ocean high pressure system, which is an anticyclone in the middle of the Indian Ocean that blows an easterly wind, and that's our trade wind that we get up here. And we get that consistent 7 to 11 second period, 1 to 3 meter swell all the time, all year long. So that's the underlying wave climate. Cyclones are not a major issue for the main granitic islands of Seychelles. Mostly they form where we are, but they form and dive off to the south. Of course, the southern atolls have had their events where they've been hit by very severe storms. But when it is cyclone season, we are in the cyclone generation area, and that creates very short period, locally generated wind waves, which are highly erosive. Se Liniversite Sesel ki'n organiz sa senpozyonm. E i dir ki sa i avek bi ki Liniversite Sesel li menm e bann partner kle, sirtou bann dan proteksyon lanvironnman maren, ava kapab annan en pli bon apersi lo sitiasyon aktyel ki menm kapab ede dan bann plan e desizyon. We released a call to call for abstracts from all over the world, and we got 300 replies. And we had to make a drastic selection, selecting both local scientists who contribute to marine science and also foreign scientists who have made significant contribution. So the objective is to take stock of what has been done in the recent decade in terms of marine science, because we are trying now to draft the marine science agenda for Seychelles for observation, monitoring and research. So taking stock of what has been done in the past will help us find innovative solutions to make combinations of skills between the people who have an interest in our ecosystems and to draft the new future of marine science in Seychelles. Why does the university find this a necessity? We don't have a lot of technical power to conduct this research, so we depend a lot on the expertise that is brought from the outside and mainly from those researchers. So we are trying to encourage the networking. This is one of our mandate, to bring together people with different expertise and to expose them to the issue that we raise from the different research that we browse scientifically. Sa senpozyonm in ale pour 2 zour kot lotel Eden Bleu. En group lorganizasyon non-gouvernmantal in zwenn kot Mize Listwar pour montre larises losean. Pour sa aktivite, plizyer group in vin swiv pour aprann plis lo lanmer profon e brizan. Anba lavarang Mize Listwar ti plizyer latab avek diferan kalite lobze e tou ti annan pour fer avek losean. Shina Talma, ki en konsiltan dan sa domenn, i dir ki li ansanm avek en group zenn ki annan losean a ker, in met plizyer aktivite ki pou atir tou group dimoun. Premyerman, nou pe demontre en pe bann lorganizasyon ki travay dan lanmer isi Sesel, ki pe fer bann gran louvraz pour nou pti pei. Lot keksoz ki nou ti anvi highlight i lanmer profon. Nou'n fer de trwa aktivite isi Sesel lo lanmer profon. So, i annan en room zis pour li. Osi, nou ti anvi donn dimoun en leksperyans en pe diferan. Sea Treasure i en lakonpannyen ki fer lobze avek plastik. Zot materyo ki zot servi i bann bouson boutey, sez kase parmi lezot. Operater Sea Treasure, Lara Custer, i dir ki i annan en kantite materyo dan lanvironnman. Through the recent beach cleanups, we started, like, what can we do with all the plastic? Because we are collecting it, but in the end, we just put it in the bin and it still ends up at the landfill, which is supposed to be full by 2025. So we started looking on the internet, what can we do with all the plastic? And this is a small-scale recycling idea that's all over the world. And it works in small spaces, and in Seychelles we have a lot of plastic, so there's a lot of raw material we can use. Touzour anba lavarang, lorganizasyon non-gouvernmantal ti pe montre lenportans koray. Konn plis lo SIF, parmi plizyer lezot. Pour montre en pe bann progranm ki Minister Lanvironnman, spesifikman Departman Konservasyon, i enplimante, nou pe koz en pe lo nou bann progranm tel ki Sea Turtle Monitoring Program, apre nou Sooty Tern Monitoring Program, i bann ki en pe enportan akoz nou vwar pour dir nou bezwen stres en pe lo sa bann lespes spesifikman. E apre nou pe promot en pe bann polisi, mon kapab dir, avek bann lalwa ki nou enplimante, akoz nou pe enplimant sa bann lalwa, konmsi ki son lenportans, son benefis ki vini lo dekouver nou losean. Apre nou promot en pe bann lalwa ki nou pe enplimante, lo keksoz ki la nou pe dekouver lo nou losean currently, avek bann nouvo leksplorasyon ki nou pe fer osi tou. Kot Sant Resers Daros, letan ou antre, ou selman vwar sa de zofisye avek en mask. Me ti napa nanryen vizib. Me ler ou met sa mask, ou vwar ou pe vizit anba lanmer Daros. Alicia, ou pe war, konn en pti pe, ou pe war? Mon pe war trwa reken. Apre, mon pe war en lare ki dan disab pe monte. Mon pe war en dimoun pe fer snorkeling. Yeah. Wi, i obor mwan la, la. Apre, i annan en lare anba li la. Nou konnen ki nou bezwen form sa koneksyon avek dimoun pour ki zot ava kapab konpran en pe pli byen akoz nou pe dir ki nou bezwen protez lanvironnman. E avek teknolozi la, nou pe kapab anmenn sa losean isi Mahé. So nou pe anmenn sa losean Daros, sa coral reef, sa bann torti, sa bann lare, sa bann reken ki nou travay avek, ki nou naz avek dan lanmer, nou pe anmenn sa leksperyans avek bann dimoun isi ki pa pe kapab ganny akse avek sa kalite lanvironnman koumsa. E koumsa zot ava kapab war ladiferans ant lanvironnman isi e osi laba. Sa bann aktivite i ale ziska demen. Demen, le 25 Me, lazournen Lafrik, e pour sa lokazyon, Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz pour komemor sa lokazyon. Tenm ki Linyon Afriken swazir sa lannen i Educate an African Fit for the 21st Century. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in dir ki i mazin byen lo larises listwar Afriken, ki osi en morso fondasyon nou pep e pei. I dir konman en manm kominote Afriken dan sa syek, i vedir nou bezwen sovgard nou listwar profon e ki kontinyen enfliyans nou bann desizyon ziska ozordi. In demann tou dimoun pour mazinen ki distans Sesel in arive, sirtou kot nou enkli tou dimoun dan tou desizyon e osi ledikasyon pour tou. Prezidan i fer remarke ki Sesel in ganny regarde konman enn bann pei pli progresiv o monn e Lafrik, avek en o nivo ledikasyon e devlopman dan lantreprenarya, teknolozi lenformasyon e lekonomi ble, ki montre ki Sesel in pare pour akeyir sa tenm pour sa lannen anver en dibyen komen pour Lafrik. I azoute ki sa enn lazournen Lafrik i ariv a en letan kot Lafrik pe fer fas avek bokou defi, tel ki sanzman klima ki pe anmenn plis linondasyon oubyen lasesres ki oparavan, me ki Lafrik i bezwen persevere e montre son rezilyans. Prezidan i termin son mesaz an dizan ki ozordi nou zwenn avek tou Afriken pour sante, dans ansanm e selebre nou bann folklor e lezann parmi nou bann aki. E dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie osi, in anvoy en mesaz pour sa lokazyon. In dir ki anmenmtan ki nou pe selebre Lafrik, nou devret pran sa loportinite pour fer refleksyon lo progre ki sa kontinan in fer depi kreasyon OAU le 25 Me 1963, kot bann fondater OAU ti annan en vizyon pour en Lafrik inifye e pour annan solidarite ant bann nasyon Afriken. Sa solidarite ti for espesyalman pandan lalit Lafrik pour ganny lendepandans kont lalwa kolonyal. Dokter Herminie in dir ki United Seychelles i apresye sipor ki OAU ti donn zot parti predeseser, SPUP, e led ki in resevwar avek OAU pandan son demars pour lendepandans, e sa sipor ki ti kontinyen menm apre lendepandans ler Sesel ti pe batir son nasyon. I azoute ki US i siport linisyativ Linyon Afriken pour promouvwar bon gouvernans dan Lafrik, akoz sa i en pilye lademokrasi ki pou anmenn lape e prosperite pour bann nasyon Afriken. Progranm vaksen Human Papillomavirus oubyen HPV pour garson Sesel pou ofisyelman enkli dan progranm lasante dan lekol. Lazans Swen Lasante in lans sa progranm kot lekol primer Plaisance yer, kot premye zenn garson Seselwa in ganny sa vaksen. Sa vaksen HPV i form parti misyon Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO. Prezan pour sa lansman ti reprezantan Minister Lasante e WHO, bann profesyonnel medikal, ansenyan, paran e etidyan. Raphael Vidot i parmi sa premye trwa garson ki ti brav pour ganny sa vaksen Human Papillomavirus oubyen HPV. HPV i pli koni konman en lenfeksyon ki transmet par seks ki kapab koz bann maladi serye parey kanser kol matris. Sa vaksen i pour bann etidyan 6 primer e i pour bann garson laz 10 ziska 12 an. Paran Raphael, Debra Kilendo, in dir ki sa progranm i en bon linisyativ. Mon ase fyer, mon ankouraz lezot paran pour fer li osi tou. Mon war li enportan ki zot in entrodwir garson avek, akoz konmela bokou maladi ganny afekte avek garson osi. Nou pa kapab get zis madanm, nou bezwen get garson osi. Progranm vaksen HPV pour garson i pou enkilke dan progranm lasante dan lekol, kot zot pou ganny de doz sa vaksen, swivan progranm vaksinasyon parey labitid. Avan sa, i ti zis bann fiy ki ti pe ganny sa vaksen HPV depi 2014. La i fer 10 an depi ler nou'n entrodwir sa vaksen avek fiy. Letan nou ti fek konmanse, vi ki nou ti konmans li mwan Me 2014, nou poursantaz ti en pti pe ba, i ti 75%, me nou'n arive over the years ki in monte, in menm ariv 99%, me nou'n ganny en pti pe setback an 2020, 21 avek COVID, me la nou'n kapab re-catch up pour nou kapab rekontinyen avek nou progranm vaksinasyon. E vi ki sa progranm vaksinasyon pour fiy i ti en sikse, e alors nou pe lans avek progranm vaksinasyon pour garson. Letan nou ti lans sa progranm an 2014, nou ti anvi lans li pour garson osi, me selman letan ou pe fer en progranm, ou bezwen kapab soutenir sa progranm. E alors, lo kote kou, bidze, nou ti vwar ki nou bezwen entrodwir avek en group avan, e apre nou kapab pour proceed avek dezyenm group. E nou, nou anvi konmans ek nou bann zenn popilasyon ki apre gradyelman ou a kapab al lo bann adilt. Sa vaksen HPV i form parti misyon Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, pour anpes kanser kol matris e serten lezot maladi ki transmet par seks. Pandan lansman, in annan ledikasyon pour bann zanfan lekol e paran lo bann lefe lenfeksyon HPV. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, i dir ki konsekans lenfeksyon HPV i alarman dan Sesel e i enportan ki garson i osi pran sa vaksen. HPV infection and their consequences are truly alarming. It's not alarming worldwide, but it's also alarming in Seychelles. We are not spared. Even with our small population, we do feel the effect of cervical cancer, deaths among those who have been affected by cervical cancer. The numbers are very serious. So extending the vaccination to our boys, and I know there's a number of them here in the audience, will bring a significant reduction in these numbers. While it is true that HPV infection can lead to cervical cancer in women, it is equally important to recognize that HPV can also cause other causes of cancer and genital warts in both men and women. By vaccinating the young boys, and if you're here, you can hear that if you get the vaccination, you will be able to participate in the prevention of this high-risk disease among yourselves and among your colleagues and your friends and your partners and the members of the family as a whole. Pandan sa seremoni progranm vaksinasyon, Lazans Swen Lasante in pran loportinite pour anons zot ganyan pour konpetisyon kwiz radyo ki zot in organize pour teste konesans bann zenn lo vaksinasyon HPV. Ozordi, bann paran e etidyan in benefisye avek bann lekipman teknik a en pri pli bon marse. Sa in pandan lafwar ki Departman ICT in organize kot Caravel House. Sa i an relasyon avek skim laptop gouvernman, kot paran i kapab aste en lekipman teknik pour zot zanfan kapab servi pour leson lekol a en meyer pri avek en fourniser teknolozi ki anrezistre anba sa skim. Ti annan apepre wit fourniser ki vann prodwi lekipman teknik ki ti pe montre ki zot annan pour ofer lo en pri ase bon marse. Sa lafwar i relye avek skim laptop ki gouvernman pe fer pour etidyan kapab aste en lekipman teknolozi ki bon marse pour zot servi pour zot leson lekol. Sa lannen, gouvernman in extend sa skim from P5, P6 an montan. Avan i ti konmans from S1 ziska pos segonder, be la in extend to P5 avek P6. I annan diferan kalite pri, bann paran pou annan en swa, varyete swa. I range, i annan ler mon pe pase, mon pe gete la, i annan ki konmans from 3000 roupi, e parey sa skim li menm, gouvernman i ofer 3000 roupi pour pey laptop pour bann etidyan, e normalman zot bezwen met sa ladiferans. Me selman la, dan bann offers, mon war i annan ki zis 3000, dan sa ka zot zis apply, zot fer zot laplikasyon, apre zot, gouvernman i pey sa pour zot. Normalman, sa zanfan i bezwen ranpli form ki i gannyen from lekol, e i annan ki kapab vin menm pran kot nou. E la ozordi nou annan form available, zot pran form, zot ranpli, zot fer stanpe kot lekol, sinyen, apre zot pas kot bann suppliers. So zot ranpli zot form, zot pas kot supplier, zot selekte ki laptop egzakteman ki zot ti le. Enn bann fourniser, lakonpannyen Payless For More, in dir ki depi ler zot in konmanse, lavant in al vreman byen. Pe al byen, nou vwar bokou dimoun pe pran laptop ek nou, nou pe ofer en laptop ki basically free. So, gouvernman i kouver sa 3000 roupi, e nou laptop ki nou pe vann i basically 3000 roupi, so napa any additional payments to be made by the parents. And we also have another option where we're providing a bundle, which is printer included, we have a laptop sleeve, wireless mouse, pen drive. This comes at an additional 2000 rupees. And we have a Dell laptop, which is i5. This one is going for 5000 rupees, meaning 2000 is paid extra by the person taking the laptop. Ankouraz zot pour profite, parey zot in tande, laptop i free, so maximum posib, nou konnen manrmay i bezwen laptop pour zot letid, profite vin pran pour zot. Vis Prezidan Ahmed Afif, ki responsab DICT, ansanm avek Sekreter Prensipal pour DICT, Benjamin Choppy, in osi vini pour regarde ki mannyer sa lafwar pe deroule. Vis Prezidan Afif i dir zot in vreman satisfe avek ki mannyer sa lafwar pe ale e koz lo lenportans ki sa bann lekipman teknik i annan pour zanfan. Zot annan bann prodwi ki bann bon kalite, mon pe get sa bann mark ki mon'n trouve la, bann mark renonmen. Bann pri paret rezonnab, e ler mon'n koz ek enn de bann fourniser, bann dimoun ki isi paret zot pe vann, e sa i montre lentere ki bann paran e sirtou bann zanfan i annan dan IT. Mon krwar lemonn antye pe bouz dan sa domenn, e sa bann IT ki nou pe vwar ozordi, byensir, i bezwen ase modern. Mon'n vwar DICT annan en desk ozordi, annan en pti latab kot zot anrezistre tou bann demann e laplikasyon pour ganny sa sibvansyon gouvernman. E zot dir mwan i pe al byen, ziska konmela zot pe fer anviron 1000, petet 1200 par lannen ki zot pe donnen. Si nou annan 1500 zanfan ki ne tou le lannen, e ou pe remarke tou le lannen ou pe donn 1000 laptop, sa ve dir de tyer nou bann zanfan i pe rod en laptop. I en bon siny pour pei, akoz sa ve dir zot anvi bouz devan dan teknolozi. Sa lafwar pou kontinyen demen ziska 1 er edmi apremidi. E nou aprezan lo sa reportaz Fon Pansyon ki'n dekrir son performans finansyel konman enn ki'n ekstrememan bon. Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nisreen Abdul Majid, ti dir sa apre ki zot ti'n prezant zot rapor anyel avek Departman Finans bomaten. Performans ti sirtou bon dan lenvestisman ki Fon Pansyon in fer e osi an term kontribisyon ki annan dan sa fon parmi lezot. Sete Chairman lo Board Fon Pansyon, Sheila Mohideen, ki ti prezant rapor finansyel anyel sa fon pour 2023 avek Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Patrick Payet, kot Liberty House. Sa prosedir i anliny avek lalwa pansyon, kot toulezan Fon Pansyon i bezwen prezant son rapor avek Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers. Ler i ti pas lo performans finansyel Fon Pansyon pandan sa dernyen 5 an, Sef Egzekitif Fon Pansyon, Nisreen Abdul Majid, ti dir ki an 2021 zot ti pe pey plis ki zot ti pe ranmase, me apre lentrodiksyon serten reform kot laz retret ti ogmante, sorti 60 an pour vin 65 an, sitiasyon ti retourn pozitiv. Sa in osi vin apre ki'n annan en logmantasyon dan to kontribisyon, sorti 9 pour vin 10 poursan, en logmantasyon dan saler e osi logmantasyon dan kontribisyon. Ler nou regarde an term koleksyon pour 2023, nou'n anmas 748 milyon, e sa i en logmantasyon 23 poursan konpare avek kontribisyon ki ti ganny anmase pour 2022, i 611 milyon, e sa ki mon pe koz lo la i bann kontribisyon mandatwar. Par kont, ler nou regard sif pour kontribisyon volonter, pour sa ki nou'n anmase an term kontribisyon volonter pour travayer, nou vwar ki annan en logmantasyon ki'n sorti 24 milyon pour 2022, in vin 27.4 milyon. E lanplwayer, kontribisyon par lanplwayer ki fer volonter pour zot travayer, e sa osi annan en logmantasyon, in sorti 10.8 milyon pour vin 11.9 milyon. E total ki'n ganny ranmase pour kontribisyon volonter i 39.3 milyon, konpare avek 34.8 milyon, e sa i en logmantasyon 12 poursan. An sa ki konsern bann byen ki annan, Fon Pansyon i dir zot valer in ogmante pandan sa dernyen 5 an, sorti 3.29 bilyon roupi an 2019 pour vin 4.26 bilyon roupi. I osi dir ki zot in ranmas en bon retour lo lenvestisman ki zot in fer dan plizyer lakonpannyen, tel konman Seychelles Breweries, Cable and Wireless ek Seychelles Commercial Bank. Fon Pansyon i dir i pe sorti dan bann lenvestisman propriyete rezidansyel e pe regard lo bann nouvo lavenir lenvestisman komersyal, tel konman batiman Continental ki sitiye anvil. Dan sa landrwa, tou aktivite komersyal in fini arete depi le 15 Me. Fon Pansyon ti'n donn en notis avek bann dimoun ki ti annan biznes dan sa landrwa kot Continental depi Septanm 2023. Nou ti'n zwenn avek zot, nou'n fer plizyer rankont avek zot, e zot menm zot in vwar, zot in aksepte pour dir landrwa vre i avaye. E zot in vwar, e nou ti'n eksplik zot rezon akoz nou bezwen fer sa, akoz pansyon ti'n regard tou bann avenir pour nou menm repar sa landrwa. Nou ti'n menm regard bann kontrakter pour vini, nou'n fer structural assessment tou, pour regarde si nou kapab sey sov sa landrwa. Me selman, ler structural assessment in fer son rapor, konsiltan ti'n fer son rapor, ti'n dir pour dir sa landrwa pa kapab fer nanryen avek, in avaye, e in donn nou rekomandasyon pour nou met li ater, refer something new. An sa ki konsern proze batiman Pirates Arms, bann prosedir pe ganny fer an preparasyon pour konstriksyon sa batiman, e osi travay renovasyon lo Leshantye Mall. Pirates Arms i an progre. Nou ti'n lans tender pour kontrakter depi Fevriye, e sa tender in fini fermen. E an se moman, i dan prosedir pe ganny assess. E apre sa, i pou pas dan bann prosedir approval par board. E apre nou lans konstriksyon. So nou pe regard dan Zilyet, Out par la, nou pou pe konmans lans dan konstriksyon, letan nou fini fer sa bout prosedir. Konbyen letan pou fini apepre? Pirate Sam son duration i 24 mwan avek, nou'n met en pti pe an plis, 29 mwan. Son kou inisyal i ankor parey menm? I pa parey, i annan en bes. Konbyen in arive la? Mon pa kapab dir. Akoz i ankor dan staz assessment, so nou a esper sa fini, apre nou a kapab devwale, akoz sansan i pou compromise sa tender process. Le Chantier Mall, nou'n konmans avek en premye faz kot ti annan sa demolisyon, kot sa dife ti'n arive lo trwazyenm ek katriyenm floor. E demolisyon in terminen, in terminen an Mars. E la bann travay pe ganny fer, nou lo design stage, kot nou pou pe refurbish sa building. So la, avek bann konsiltan, nou pe fer bann travay kot pou vin avek son design, planning authority, ganny laprouvasyon planning, e bouze avek son konstriksyon. So li osi, nou pe ekspekte by lafen lannen, nou pou'n fini avek sa prosedir design, planning approval, e osi nou pou bezwen tender pou rod kontrakter pou fer sa bann travay. So basically, timeline ki nou pe regarde se lafen lannen pou nou kapab at least konmans avek travay pou refurbish. Fon Pansyon i dir ki pe osi vin avek lezot prodwi byento pou ankouraz son bann manm pou envestir zot larzan avek zot. Ler zot bann manm i vin met zot larzan dan sa kontribisyon volonter, nou pou annan bann opsyon lenvestisman, e baze lo risk ki sa manm i anvi pran, i kapab met li dan en prodwi, dir, ok, mwan mon anvi pran plis risk, mon met li dan sa prodwi kot mon kapab ganny plis return lo la. Kot nou pension fund nou pe invest sa separeman. So nou pe vini, annan bann prodwi ki pe vini tre byento kot nou pou lanse pou fer plis dimoun vini, vin partisip dan sa scheme kontribisyon volonter. Bonn kontinyasyon pou swiv bann lezot progranm ki SBC i annan pou fer. Pas en wikenn agreab. Bonswar.